I would choose umphokoqo. My gunsteling Suid-Afrikaanse dish is verseker braaivleis. Angithandi njalo kodwa nokuphuthu nobhontshisi. I'll be really sad if I can never have malamogodu again with Bob. Yeah, I think I'll go with that. Yeah, malamogodu and Bob. Ipisto. NgesiXhosa ipisto. In Afrikaans dis maar net tomatiesous. Eshadini. Yeah, just gravy. Hi, my naam is Noluthando Mtlamelo. Ek is hier met Elise. Ek gaan 'n paar vrae beantwoord om deur om uniek Suid-Afrikaans te wees. Ek hou baie van die skoene. Hulle is baie gemaklik, stylvol en ek sal sê die prys is regtig nie sleg nie. So ek hou baie daarvan.